Il est trop nul. En tout cas, lui et moi, va être super cool. Franchement, je comprends pas pourquoi c'est ton préféré. C'est pas mon préféré. Bon, c'est vrai, quand il arrive à Narnia, il fait tout foirer. Là, j'avoue qu'on a envie de lui mettre des claques. Mais à la fin, il fait quoi, hein? Il aide sa famille à tuer les sorcières blanches. Il change. Et je trouve que ça fait d'Edmund un mec pas si nul que ça. Je le trouve même plutôt cool, pas toi? D'accord. Il sait pas la chance qu'il a. Sérieusement, tous les enfants du monde voudraient aller à Narnia. Chaque fois qu'il y a une nouvelle famille, il part au fond des placards. Il y a toujours une chance. D'accord? Moi, je suis resté dans un placard. C'est pas à Narnia avec la recette. Là-bas, on n'est jamais malade. Donc, Bouge pas, je reviens. ça fait 10 minutes. Moi, je peux rien. Docteur Alistair, Docteur Rivera, je vous présente Nina Alvarez. Associée de Brianna depuis Drarry. Ça va, monsieur Muscle. J'ai rendu visite à 10 gosses ce soir et j'en ai autant à voir avant demain matin. Alors passons là. On les a appelés. Excusez, Jamie, je ne voulais pas vous agresser, mais on adore tous Brianna et il veut la protéger, c'est tout. Je comprends, elle le mérite. Ils méritent tous qu'on les accompagne, mais elle plus que les autres. Dites-moi tout. Je viens de lui diagnostiquer une petite pneumonie. Une antibiothérapie par voie orale devrait Et suffire. sa saturation en oxygène? Normal. Tant mieux. Et comment va Avery?